Pardon, bro. Ajde. Dajte opet. Yes. Šukar alen. Šukar rat sa e Romenđe, ki celo dunjaja, jekh baro selami sarinenđe, tumen dikhena emisija Duj te kvaš đerale, mo anav i tano Sejo. Mo anav tano Sefo. E mo Avdo, akate o dujto đeralo. Ađahar. Amen izvinina amen sarinenđe, hari kasninaja, ma tehnička problema. Švedska phudela but bari balval, hari isi amen problemi interneteja, ama nadinama so ka ovel sa akana hari pošukare. I buti tani ađahare, svako emisija amenđe akana so startirjam la, hine asajbaja, hine ađahare hari ajgare ćerđam, hem hine baro aplauzi, šaj te vaćerav isto da amari tema avdive ka ovel Roma hem romanipe, ama angleder so khuvaja ko dova, desisalo diso so niko amendar na nadisalo, hem so sarinen amen dukhala, hor, sebepi našalđam jekhe amare phrale, amaro phral o Denisi, kotar Šutka, kotar orkestar Gazoza, mangaja lese lokhi phuv, hem mangaja gajreti. Inšallah ko dženeti amaro phral, ja. Inšallah dženeti. Inšallah ko dženeti, gajreti e familijaće. Sarine amen isi amen bare planija te phena. Isi amen plani tajsas, isi amen plani palo 10 berš, isi amen plani šaj palo 30 berš. Ama o Devel isi le avera planija. Avdo, šaj hari te khuve hari pohor ko dova muabeti. Šaj te pokušinav me, maj but emotivno ulo akava. Hine angleder kontrolišinava me emocije lake, ali hine sar akava hine but pharo iznenada, šokirimo hine. Tako da, kala duj dive na hijam le baš sar so valjani, ali but phrala delinena akija tuga, želinava tumenđe da isto sabr te del, te oven pozorale, jer akava mora te ol akceptirimo ando sa o manuša, jer sarine na džeri, odova drumo džaja 100%. Jedino so šaj te ćera da bi ova zahvalna ko akava životi so amen isi amen i prilika pana te ova akate, te ćera šuže izmene maškar amende, te manga amen ko iskreno način te poštujna amen, hem te ačhova šužo lafi maškar. Ja, jekh šužo lafi, hem o najglavno i prvo te ove tuće najšukar. Te počmine tutar, znači, to sastipe te ćere. Jer nane, direktno, lesro životi ne mora te khuva direktno, privatno, so ine, sar so ine, ali te ćera opširni hari lafi, but džene hem te oven ki pošukar pozicija, te oven, na primer, dikhava amen da, amen te la primer, amen jam but ki pošukar pozicija, ali dali uopšte šaj te vaćera da jam poradosna ili pozahvalna ili ponesar saste, ne. Me mislinava isto jam, ko isto pozicija. Ađahar. Izvini, samo ka čhinavav tu, ka zamolinav jekh tikno komentari, ako šaj dije amare amala, ako šunđovaja hem dičhovaja šukar, sebepi but baro problemi isi amen interneteja. Ja. Em okova so bi mangava, Avdo, te phave jekh muabeti, amen avdive valjam te ova ko jekh aver than, na akate, ja, em baš amaro phral o Denisi valja te ovel isto. Da. Planirimo ine ađahar, amen ine amen karte, sar so šaj ko pratinena amen džanena već da jam le amen ćhere akava duj koče izgleda, sar, a? Ađahar. Hem planirimo ine akija serija te ćerel pe tele ki mi kasa ko amaro phral o Ferki, hem lesi mi phen i Elma. Em ine sar šala ko, but šukar ine ko, mislija mo phral o đeralo katar. So ko pana jekh đeralo ine. O pošužo, o pošužo. Ka ovel ine pana jekh đeralo amaro phral o Kuco, o gradonačalniko. Hem ov ine ka gluminel man, sar hem akala ka phenel lese hine, abe, Avdo, sar tu sikliljan hem lengri čhib skopačko, hem ulan sar lende, hem sako. Sar, o, hari sar do. Hem posle me ka khuvav andre, ka phenav, Kuco, ajde, phenav, cito katar muk ma, me te ćera ma emisije, tu dža kale Romenca, me našti. Ja, pharav tu šero e Romenca. Pharav tu šero kale Romenca. Valja ine muzička gostija isto, valja te ovel amen ine. Ja. Džar, valja te muzička gostija, valja te ovel amaro phral, sar so vaćerđam hari angleder, o Denisi, pa ili ujedno valja te ovel amenca ili o Enisi, sar so razumijum. Ja, o kako Ramko, mangljam te ovel hem o Bernati te aven, te ćeren odija džili zajedno so ćerđe i pres. But šuži džili ine. Taman ine hem o Denisi umešimo ko celo projekti odova. Ama sar so vaćerđam, amen akatar našti putujam, sebepi valja amenđe razna testija. Plus amaro phral dobija isto korona. Ađare. Ja. Šućur sasto vesto tano akana amaro gradonačelniko. Znači, ine, sar so phena, amen 100 planija šaj te ovel amen, ama o Devel isi le avera planija. So le po plani, ače dža. Ali akava ine sar but šok, sar inenđe hem previše, sar te vaćerav. Ja. Amen bi mangaja ki čast amare phralese, te šunaj jekh olesiri džili, Dunjaja, kaj ako čače šunena o teksti ka haljoven savo manuš hine, savo mislibe hine le, savo mangipe hine le. Avdive amaro tehničari, kompjutersko tehničari, o Ćerena lali hari, na mangljam te opterećina e phrale Andrijano, baro selami ko amaro phral. Jer ov ćerela non stop dive rat, hem mangaja amen hari te la lesri muka, odova te potereti kova. Hem ka pokušina nesar te ava paše. Ka dža, bičhalaja baro selami dži ko Andrijano, dži ko Almiri, hem sarine soj tane ki ekipa Roma News, amen akana ka dikha o spoti kotar amaro phral. Ajde, mukaja. Adžiker ma sigar bari kane ma pir pohari. I phuv kaj so gazine, jala nane tli e Devleskiri. Sa so isi tu da jekh dive ka muke. So mangea, samo manušo, niked parenge ma rumingjo. Jekh dive siem akate, ki dunja misafirija, so akava krušibe maškar amende, hajdeske. Jekh dive siem akate, ki dunja misafirija, so akava krušibe maškar amende, hajdeske. Ma sa niked nekaskere problemenge. So džane jama te Devla ka iralel pe tuke. O životo i čudno kaj na ingarela. So mangea, samo manuša, niked parenge ma ruminga. Jekh dive siem akate, ki dunja misafirija, so akava krušibe maškar mende hajreske. Jekh dives hine ma kate ki dunja, misafirija, soj akava košibe maškar amende hajreske. Ajde, kana može. Ja, irisaljam napalal akana. Ajde, okej, ja. Super. Ništa, amen akana ka probina te irina amen ko profesionalno drumo. Hem vaćer maj samo avdo koja kamera snimini. Ajde, ja. Kompjuteri, si amen kamere. Te dikha. Amen ka probina akana te irina amen ko obično muabeti sar so ćerđam dži akana, hem amari tema tani romanipe. Odolese mangaja bahtalo romano dive sa e Romenđe ki celo dunjaja. Bahtalo romano dive. Ka snimnaja. Znači, sarinenđe ko majice pisini romano dive. Romano dive. Te dičhol, te dičhol hari okova so isi amen, čalumi te phena. Ha? Angleder so khuvaja pana pohor muabeti, tele ki slika isi tumen sar jekh QR kod vičini pe, ako džana tumare telefoneja, hem takinen ote kameraja, ka phravđol tumenđe jekh website, kaj šaj te džan hem te pisinen so prvo perela tumenđe ki godi ked phenaja romanipe. Dikhava već disave manuša pisije, soj odova so asocirini len, soj odova so setinćerela len, so perela prvo ki godi. Lenđe, ja, prvo ki godi ked phenaja romanipe. Ako našti o QR kod te koristinen. Amen ćerđam već hari lafi. Ja. Ako našti te koristinen o QR kod, ka džan ko menti.com, hem ote ka ovel tumen o kodi, me mislinava o kodi šaj te pisina le, dali? A, ja, ja. Šaj te pisina. O kodi na, te na ka vaćera le, te na amen, ači samo te dikhav o kodi, o kodi tano 93971306. Znači, ko menti.com, 93971306. Ama me na verujnava da više ka vaćerava kala kodi, odolese sarine tumen isi tumen smart telefonija, džana ko QR kodi, hem o website phravđola tumenđe. Akana ako već jam ko lafi romanipe. Avdo, ked phenaja romanipe. Soj odova so prvo perela tuće ki godi? Ka mukav phrale, ov nek ćerela hari opširi, nela? Ama okova džane baš. Ama, eče ka vaćera džan. Sefo, Google Translate na džanela romani. Na džanela. Okej? Na džanela. Znači, pravaja, okej, pravaja otvorena karta. Otvorena karta. Otvorena karta, ajde. Dobro. Ajde. Ka počine tu? Može. Me ka ćerav, uvek ćerava lafi sar mandar dava primer, znači, soj maj važno romanipe. Našaldi nacija prvo, nesar, osetina amen, ali našti arakha amaro than pana nigde. I čhib prvo jekh jekhestar previše dikhaja razlike, džane. Ali isi mangipe, džane, so, jekh, Izvini. Isi. Zem o kod samo te pisina. O kod. A, šaj te pisina. Ajde, samo te, hoće Sefo. Ka čhava le kate. Ja. Vaćer, vaćer, Avdo, tu, okej, o Sefo neka pisini. Isi but mangipe, sajgija isi ko amaro romanipe, isi amen, Izvini, ka čhinava. Ajde. Jekhe lafeja ka vaćere jekh lošno, jekh šukar. Ama odobor but isi, kaj šaj te merine jekh lafi. Ama prvo, prvo, prvo. Jekhe lafeja. Ajde, ka birinav jekh, ka avav palo 5 minuća. Odova lošno ili šukar? Lošno. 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 Znači, šukar. Pošto amen phenđam ko to, a već na dobro, a tu mangea te phene. Me uvek lava. O Rom ked phenela palo, ko semaforiju. Akana za sekundu do. A za sekundu, te jum. Ajde, ko šukar te džav. Phralipe. Ači džav. Okej, okej. Sefo, tu, so bi phene ađahar ked perela će romanipe, prvo lafi. Hem šukar hem o lošno. Me ka počninav prvo ko šukar, pošto maj pobitno odova možda. Jeste čore, ama but barvale ki duša ja. Sar prvo. Pošto čače jeste, možda nane amen, so pevse čače šaj čore jam ko sa diso, ali keda avela či jekh gosto, jekh misafiri, jekh amale, a džanel so džanav me, tu ka borđi, ka khuve, ka le lese, na primer, makar jekh sok, jekh keks, jekh kafa. Pa ne mora, ali ćefi, znači, ja, ja, ćefi, ja, to, ja, znači, sa gija te vodine, znači, dža. A te phena akana ko lošno. Otvoreno, džanav nešto, sam či na mangea te phene, ama otvoreno. Šaj te irina palem ko odova, o čoripe ćela tu but ili šaj li te ove, pa ili možda li te čore. Makar amen, amen, džem ked isi amen pare isi. Ama palem razumina, znači, o čoripe šaj te znači ili lošno ili šukar. Ač, ač sam. Akana ked phena akava, te čora. Dalavere. Dalavere. Dik, amen mora te vaćera. Šaj na me, šaj na tu, šaj na o Aldo, na šaj o Fedija, na o Orhani, na o Šabani. Ama, jekh amendar ćerela odova, dži ko hovavi, dži ko čorela, dži ko ćerela dalavere. Me mora te vaćerav tumenđe, te podelinav jekh tikni paramis tumencar, angleder so khuvaja ko pohor muabeti, te dikhen so značini odova, o čoribe. Baš, baš, baš čoribe. Isi ma paše familija, čhaj, aša, šun, šun. Ćerela buti. Kaj džaja me ćera? Na, na, šun, na. Ćerela buti ko phandipe. Ko zatvor. Okej? Okej, oj, džanela da koja lote. Odija čhaj, znači, ka phene amen o Roma, pozorale kotar Rusija, pozorale kotar Amerikanci, kotar Kinezija, znači, svako dujto lafi falini e Romen. Aha, sar. Okej? Dži te tovaža isi la o trkalo romano, e moj svako puti phenela, ava kor amende amare Roma vozinena Ferrarija, Mercedesija, okej, okej, bare čhera po efta ofto spratija, znači, sa le alam, alam, pozitivno slika. Ama, akana na džanava dali džanen, dali na, ked neko astari pe, šaj dikhen ko filmija, primer vaćeri pe kobor odova manuš učoj tano, savi boja isi le, savi nacija sumnjini pe. I akana avela raporti ko phanlipe, ko zatvor, da sumnjini pe jekh so isi le romani nacija, odobor učo, hem čorđa 1 kilo mas ko Lidl. Ko zatvor čičela so mas. Šun, šun, šun. I čhaj, molini pe. Ma Devla te anen le akate. Ma Devla te anen le akate. Da čorđa baro zločin. Phenela, hajde barem te čorel ine vorda. Pa odova. Te phagel ine zlatara. Pa te ovel diso. 1 kilo masese, ki Švedska. Pa odova i hari. Ja, em, ja. Žalost, znači, hari džane čhivela tute lađa. Isi amen možda, ano, amen do odova. Pa odova dik, odolestar valjani više te cida amen. Odova problemija asavke te lađaćera amen. Jer but amendar dik sikavde, me ne mora te džav te khuvav ko anava, ali me osetisaljum but puća ađahar da na mothođum ko but thana hine da hijum Rom. Jer na hine me odola živci više te objasninav odole manušese aver slika mandar te ovel le, koja već čičav sa ano šero. Hem, tako da priberisar odova uljum odole okej, ali nane više okej. Mora više te borina amen, asi amari slika, te ova iskrena amenđe, jer hem te la amare prava, manušikane prava, kokri. Na te adžićera ando avera te den amen, jer niko na ka del tu len. Sefo, ka zamolinav tu samo ko komentarija ako šaj pisijan menti.com. Menti. Ka sikavaja odova. Pa na jekh puti vaćerava, znači, ako džana ko menti.com, hem o kodi tano 93971306, eće dobijam disave, na džanava avdo ako šaj te mothove menđe akava, ako džaja ki web strana so nema veze, ama manušenđe, eće me ka čitinav, manušenđe so perela prvo ki godi tano Sajgilije, Džemail, Čalumi, Kavge, Mangipe, Pare, Našaldi nacija, avava palo 5 minutija, Arman kotar Devel, Erdžan, Bijava, Mahala, hajde te dikha. Pana so tumen vaćerena. Sefo, dali tu dijekhvar garadžan so jan Rom, hem dali Nikad na garađum odova, isi ma jek slučaj sar tu so phenea, Avdo, ki škola, ked džanam osnovno škola, ine ma jek šukar amal. Baš ko školi. Amen Romanja amle, ili ov ili mo, demek, ali ov uvek garađa li, me nikad na garađum. Ked ine amen te sikljova, demek, dajake čhib romani, čhib ki škola, me prijavisaljum odova na. Ali Nesave vaćerena, ma sose te čhave mothovena ki škola soj tane Roma. Phena, odova i moj izbor, me mangava me čhave te oven ponosna. Pa etva ponosna, etva ponosna te motha ko jam, so jam, da na jam sare jek, da razna jam sare, ali ne, ali odova i dik, odova i sikavdo ana amende, sar te haljova ađahar Romalen. Amen hijam jek offer, victim, sar phenela pe. Isto žrtva ando averengre ačha, so dikhle amen uvek bange hem tele. Sar o crnci, o kale manuša soj ki Amerika, sar živinđe 70-te, 80-te godine, esavko isto primer amen doživinaja dan danas, kuri amen mentalno, ked neko frdela će na hijan bolje nego so hijan, tu prihvatinea će odova. Hem so prihvatinea kate ki godi, odova i tano kraj. Romano dive, 50 berš, jubileum. Na khuvaja but keda, sar, sose, verujnava da sarine džanena. Ama Sefo, tut ka pučav, so značini romano dive sa e Romenđe ko celo sveto? Zavisini sar kase. Na primer, me verujnava da romano dive značini, pošto me lao mandar primer, da tano odova jek bari fešta, jek baro čalomi, jek bari ponos, jek bari, te phenav, radost ili i sreća. Verujnava ko odova, pošto amen svako berš akate ke slavina ki Norrköping, ozreta ka akala duj zadnja berša, sebepi korona. Ali amen ando 300 džene, ko 500, ko 600, pa dži ko 1200 džene alam. Zamisli tu, amen isi amen celo Norrköping, oko 300.000 Roma možda. Sare mangena tane te oven jek deo odola feštatar. Baš čak. Šaj te zamislina ma za celo, me dikhlum video. Me setina ma ine, vičinđan ma prvo dive, dujto dive više na ine than. Na ine than. Tačno, but si, znači, but interesantno, but. Valjani li amen odova dive te ha, te pija, te čhela? Ja, sar so pijum re ane. Maj odova dive znači fešta. Se o nešto puta sa čere, pa muzika, te čhela. Naravno. Na, pa na, sose maj, dik, šaj ćerena ki godi, ked ine amen i tema bijal okova mas. Ja, ja. Drugi svetski rat, znači. Ja. Maribe. Ko celo sveto. Ja, čudno manuša. Roma, e, odova lafi na čičam, Roma, čudna. I šaj o narodo ka šivel. Ama o Roma bijav ćerena. Ja. A, čiča. Setina ma, doživijum bombardovanje, NATO ked hine agresija ćerđa protiv i Srbija. Me dželjum i neko igranke, na interesini ma so avionija bombardirinena kova. Pa vante kase akana dik ki korona, ki pandemija, ćerena, izvini, ćerena ki pandemija, ćerena so to palem bijava, ćerena žurke, ćerena bešena ki sala, ako našti avri, ćerena se ki soba, mukena. Znači, me planirinava šaj majo mesec nešto. Znači, dobro, odova i ćero džatik mi tajna, ka važi ko odova. Vaćer ma, Avdo, so tuće sar individa značini o romano dive? Dik, me but šunđum jek but šukar manuš so ćerela lafi, Sadguru, lestar but buća nesar pokušinava te haljovav, sar te ovav manuš više, sar avea ko 35 berš, sar te razmisline, kuri mi direkcija, jer osetinea tu našaldo, jer odija identiteti sar Rom na hine ma baš odobor zoralo, sar čhavoro, pa ni akana te vaćera maj pravo odobor. Sose, valjani te ol tu nesavo ponos te ove Rom. I pa te ove zoralo ko odova. Ali me ked dikhea raznone manušen, te sar ugled te ol tu negde upre, a mangava sar akava manuš te ovav. Ne bi phenea mangava te ovav sar Rom. Dan danas. E, nacija soj, nacija i tani jek ideja samo. Jek ideja, granica ko šero, čhivena će, nakhea samo aver strana, ando dija granica, Švedsko, na primer, te bijanđo akana kate jek pandžo ja efta generacije, tu više uljan akija nacija. Jek deo ando dija nacija, ando dija, ja. Em odova i samo ideja ko šero, ki godi. E, akana. Dali amen valjani te frda čalo misujam Roma? Valjani, valjani ili ne bi ovola uopšte važno so jan Rom. Valjani te frde čalo mi, ali nike te ćere tu pošukar anda aver vera, nacija, anda aver manuša. Dolijan jekh but šukar muabeti. Ka ava dži ko dova, samo ka zamolinav palem amare amalen, oven sarine so pisinena komentari em so dikhena amen, dikhava dosta džene pisija amenđe so lošno šunđovaja. Ja? Ama nadinama so avdo ka potrudini. Ajde, akana odma ka pokušina nešto te ćera. Dobijam komentari so but tiho šunđovaja. Tiho, okej. Znači, me verujnava da me but šukar šunđovava, se me Nešto em smešno i anavdije, ali hajre se sa akava. Ka zamolina palem ako šaj pisinen jekh tikno komentari, ako hari diso pošukar šunđola. Akana, te nane duplo pale. Ma bistren te khuven ko menti.com, ja ko QR kodi. Em te pisinen so značini tumenđe o romanipe, ili so tumenđe prvo perela ki godi ked phenaja o lafi romanipe. Avdo, tu but šukar jekh tema phrađan. Em me mora te vaćerav tumenđe jekh tikni anegdota so desisalo pe maj akana sigate. Ko mo hobi, avava ko kontakti bute Romencar, ama avava isto ko kontakti em manušenca kotar avera nacije. Akana zadnjo klijenti hine ma jekh Arapka, 18 berš, hem dolija amari muabeti kotar tani oj, kotar me ijum, sari me vaćerava, me avava kotar Srbija, ama e moj stainćerđa ma, na dozvolija ma te vaćerav dži ko krajo, e moj phenela ma tu jan Rom. Ja. Phenava, odobor li dičhovava, ama na mangla odova te vaćeri, nego šunđa, džanela otprilike koj jam, soj jam. Hem vaćerđa ađahare da olakoro kamlo hine romano. I phenava me ipa, džanea di jekh lafi nešto romane kova, džanela diso, diso muzika, e džemajlese šuja. E, kako džemajle, ako dikhea, znači, amen kotar emisija, baro selami. Znači, sa kotar sofre, pa dikhea dži ki ti. Te čhinav tu sigate, amen darandljam na ka dobina gledanost avdive, phena, hajde, hovava ka avelo kako pale. I posle phena romani buti, ova džame nalo. Zajebinava, zajebinava. Te nastavinav i paramiz. I akana me ola pučava, pana nešto ađahar so siklili, so na siklili kotar Roma. Em ko kraj pučava ola, pa jan li pana odole čhave, ked oj sar peli ma zumi hari, uli tužno, em phenela ma, pa olesiri daj, hem olesoro dad na mangle ma sebepi so na jum romani. Baš odola lafija, so na jum romani. Dali, Sefo, amen jam rasistija? Na, hipokritija. Na, šun, čače, odova, tačo zadnji be, amen verujnava da jam hari, e phena, na, hari poviše. Jam hari, sa, znači, prema avera nacija. Naravno, na samo avera nacija, a me verujnava so jam nacista isto prema amari, lično. Dobro, odova poposle. Ama ku, dali čače. Na, na, čefe, akana amari čhaj te lel, na primer, Čhibane. Pa nema šanse. Isi istorija sose možda. A nane me ćefi amari čhaj te lel, amari phen, so džana amen. Te lel, na primer, gadže, ja crnco, ja so džana amen, te bistikara razna kova. Na manga te mešina amen, na manga te mešina, nego manga pali pak te ćera amari, so phevs amari kultura, amari tradicija, pa amaro, te džana kuri da amare čhaj, kuri šaj te vaćera, o pure phena, znači, te džana kuri da ome čhaj, tuma prijatelji. Da, be, a na samo, čak ko Roma, maškar o Roma, pazinaja amen te na mešina amen. Ja. Dobro, hajde, okej. Ka ava dži ko odova, Avdo, ka ava dži ko odova, ama bi mangava pana hari, Sefo, ako šaj pana hari pohor khuđan ko odova, dikh primer akana te phena 21. vek, Evropska unija, moderno sveto, socijalno medija, znači sa i nešto moderno. Šuse, e buti tani ađahar, amen jeste živina ko akava deo sveta, amen dosta moderna jam, disa e buća na pistraja ipak. A, hari dolinđen okej tema po angleder u vezi romanipe, na primer, da, o lično identiteti te na našala amaro i ačhađare, Jeste, dikh, amen ačhiđam Indija, na džanav kobor hiljade berš, na primer. Ali palem disave mare buća i ćera len. Ne, pa dikh, ako non stop hijan le maltretirimo da, akija strana ko dikhe. Sar Roma hijam le dosta maltretirime. I te mešina amen olenca, jer oni na mangena amen odobor mislinaja. Džane, da, esavke manuša, ja, isto ka ćeren amenđe, pa tu Rom hijan em Rom ka čhove ko nesave nacije. Isi odola, ando sol duj strane, isi tu, hem hijan racističko, ko način, žrtva, a hem tu ćerđan averen direktno, pana i na zapoznajđan le, na ćerđan le, na manga odole manušenca te ovel manuš. To dise buća muka me, dise tu, Abdu. Akana i tano popravdo, akana. Šaj i poterni generacija, ajde amen džaja akana premalo 40, i centra 40 džaja. Ja. Ama okola so tane 15 o 20, akana hale me čhibane gadže, Somalicoe, Kineze, on dikhena pe sar kosmopolitija. Ja, dikhena pe. Dikhena pe isto ček sar Šveđanja. Me jum za džar, me jum za. Ako dikhaja i švedsko fudbalsko reprezentacija. Kobor Šveđanja, Šveđanja isi. Ako dikhaja i francusko fudbalsko reprezentacija, ako dikhaja i holandsko, i belgijsko, i kaj tani dikhaja, sose sarine podi sar šaj, ama amen palem hari sar na mangaja baš. Da be, dikh, odova i tano kula, celo odova sistemi ovola hem politično maškar amende, hem kova, znači, na mangaja te ola amen, odolese i tano odova ponos, hem šukar, hem lošno ko duj strane, džane. Te ove ponosno šukar, ali te ove ponosno ko esavko način da te na ćere tu nikad bole averestar. Ko bilo so. Okej. Na ćere tu bole averestar. Te na ćere tu nikad bole averestar. Šužo lafi. Dali o Rom jekhe avere Romese mothovi pe pošukar olestar? But. Na hari, but. Odova i amari najbari greška maškar amende. Mangava te khuve ki tema pohor, dali tano o Rom katili e Romese? Pa dikh, sa akala sistemija so pokušinđam te stvorina. Dikh, amen hijam ko jekh ivica, ja te ova jekh nacija šukar, jak stvarno te našalđova. Ili sa šaj te našalđove, ked već našaldo jan. Dikh akana. Kozom mangljam akala ekonomična sistemija amen te stvorina, te pomožina manušen te ćera. Pa i kislo nesave grupe, ma te pominava akana kola hine, kokri amen isi amen odova iskustvo. Sose olesoro anav te šunđol, sose moklo anav na. Sose me borisarjum, na primer, so duj te kvaš đerale, trin masek akava ćerđum, sose to anav te ol poviše nego e seferimesoro so mučisalo aver bućaja. Znači, odija jekh maškar amende mora te merel da bi uspina. Demokracija značini 24 sata sport, sarine zajedno hijam. Niko na mukela, birinea jekhe manuše i ov odlučini za 4 godina sa so, a tu ka beše ka so veće. Em na dikhea le so ćerela, so na ćerela. So phenea tu, Sefo, me phenava sar pokonkretno primer, dali šaj amen katili te ova jekh? Hijam sebepi isi genetika, mothovi, ako amen hijam, dobro, akana ka holjame šaj so Na, se kala primer, na primer, pravaja but phare teme. Životi, oni so len po than zaštitinena, i niko te na ol te zadini len. Ili amen, znači, sar amen barilam ko jekh, na primer, okolina, znači, sikljam, znači, ando dajako dadesoro sar te ponašina amen, sar isi amen zakonja ili pravila i tako dalje, i tako dalje. I akana ko džiko nane le isto, ama on ma dikha le sar jabandžija. Dikha le sar džiko aver. I odova mi hari džane mučini amen. Pharo i be, ko jekh brako ako dikhea isto, na primer, kala uvek lava mandar. Primer, me me romnja da, dok odola duj genetike razlike so isi amen, jekh jekhea te ana, duj različita sveta, trajini vreme, borba, maribe, ćeribe, frdibe, znači sa desini pe da bi avea negde maškaral jekh jekhese, ako uspinđan odova, te poštujne jekh jekhe ko jekh način, kova našti te zamenine nikad. Jer svako manuš isi ole problemi. Ajde ka dav tut jekh pučibe ađahar. Ajde. Me em o Sefo avaja kotar Kostolca. Mi mahala vičini pe Benzinska, olesi mahala vičini pe Bagrema. Oh, ja. Amen de novo nas, ja, ja. Ček familija. Nego, mi keda, znači, ako isi bijav ki lesi mahala, ja. Amare na džana. Me mahalakere te dželen oduri. Izdajinđe lam, izdajinđe lam. A čo so izdajinđe, nego ka han maribe. A on te ale ko Ramenge, isto ka han maribe. Ja. A dik, znači, amala familije, kova, ama bahala, kobor isi te phirindoj te vaćera, 24 kilometra šaj ni odobor. Dali tumen avdo ki Bujanovca isi tumen nešto slično? Ka iznenadine tu, na, amen ki Bujanovca hijam na se. I nema, da, ama dik, dik akana, aš, ajde. Bujanovca odobor tikori da. Odobor tikori da, isi ola jekh pandž-šov delija, delimi Roma, ja. Gadžikani mahala, Čilabani mahala, Novo Naselje, Gilansko drumo, pa na mešinena pe ine. Ni čak ni, na be, o Tarkale borja tu, o Tarkale borja, pa odola sa esavke, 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 esavke. Halo be? Pana na hine tu kontakt odole manušea, ili samo šunđan averendar savo i tano, i dovoljno inače. Hem na dea šansa manuš te menjini pe ko šukar. Na dea šansa te de le nevi šansa, ako ine lesro dad nesar ađahar, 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 šaj ov ka ovel aver. Ana te sikava amen jekh jekhe zajedničko, nešto šukar, nešto nevo. Abe to dad ćerđa esavke greške ti daj. Pa siklov nešto odolestar. Siklov, a na samo te misline nešto, sar na primer, ače amen ko Stolačka jam, ked dža te, kova te maga, na primer, ki Mijanovca, na džbe kaj ka de Kostolačka nigo, on tane motikake. Pogotovo nesar okova, na, okola i prosta manuša, on na te čija na ka mukeni te iklol avrijal ko restoranti te hal, ni na ka džala. Ače, ako mangea konkretno te dikhe ko esavke buća, mangela svako te živini šukar živote, ando terne ka dikhe. Isi di jekh diz, ače primer, amen o Kostolačka, me mislinava, e Zemunskoncar nakhlam hari diso šukar, Smederevačka apsolutno na, Beočinska onako, tumen kasar nakhlen šukar? Amen ki Bujanovca, pa niko nikasar nakhla. Zavinava, akana hine nesar hem ljubav but hine osetinđum. Na, mislinava avera dizja, ja, dizja, da, Leskovac hine amen. Kotar lelen bori najviše. Ja, ja, Leskovac hine, Vranja hari manje, tegati poviše ko gava dželo pe, džane? Lele pe bori demek ando gava, ja, ja. Sose otar on ale o phure, džane? On otar ale, posle sar akana amen so alam ki Švedska, računin pe amaro gav Bujanovac. E, tu psihički odma phenea pošukar tana maj bori otar, na džanela kala neve zakonja ki Švedska, levo desno, posle ked sikljola. Dobro, odova već jekh aver, jekh aver. Ali haljovea ma so mangava te vaćerav. Ked već lelan borja, tu mangea te le bori otar kotar alan. Em odola manuša so ale, na primer, andi odova gav, mislinava džele le lefse ađar borja. Ađar. Isi jekh mit, akana šaj čače, na džanav. Sa o mite hari, hari, šaj te oven hari čače. So na hari istina. Nešto isi, ja. Inače na vaćeri pe odolestar. Ja. I džala jekh, koja kamera džala? Amari. Ja. Džala jekh mit so e Romese avela sa kotar vas. Ače sar, na primer, kamere. Ja. Ajde. Znači, ćer lafi. Te ćerav lafi, ja? Okej. O Rom te šaj te zedini kokri po ćher, ka zedini kokri po ćher. O Rom na mislini kokri pe vorda. O Rom na mislini i češma ko kupatilo ako rumisali. O Rom kokri čhinela e buznja, e bakre, Bajramese, Herdelezese. Znači, o Rom ćerela sa kokri. Sefo, dali tu verujnea ko odova da e Romese avela sa kotar vas? Muja šaj. Ja. Ali čačipa na verujnava. Na verujnava ni me. Ače, jekh primer mendar, kamere, menjiba. Možem tu pruv namestinđum ake i dujto. Šaj akate ćer. Ka dav primer. Me, miri tu amen džana amen se okobor berš. Ja. Džana, znači, detalna amare buća pa sućam zajedno. Pa džana amen. Haljam kotar čaro, ja. Ali, ače, me ka dav primer tu, me šunđum tu sar džilavea se, na primer, ke dža ko pati, ke na džovea. O eho mislinea, ja, o trileri. Čiko te pobožini, to eho, znači, pločice šunđola, znači, eho dosta. Mangea te phene da pošužo glaso. Pošužo glaso, dobini možeš ko pati, šukar džila. Ki soba. Šukar džila. Ali o tano živi dokaz so katastrofa. Katastrofa. Pa hajde akana ki Beloča. Ništa, seo, ačhov, ačhov do vas, ačhov do vas. Ali na uverinava me kola baš, baš. Disave buća okej, ama ola buća na. Ama barem o teksti ako pogodinava tačno? Dobro, šaj pogodija, ama na izgovorinea le tačno, možda. Znači, tu ijan za odova o profesionalco te ćerel pi buti. Ja. Profesionalco te ćerel, ako, znači, završija za te ploče te ćerel, ja za vodu neka bavim po vodovode. Znači, ako si proto muzičari, našti me muzičari to ozvrjal. Okej. Šaj te gurinela i sama, nije to to. Dobro, ali isi amen, na, isi amen multitalenati si. Tu but buća džane šukar, ama odova. Ama odova na. Odova na. Na džanav tu, pana odova šukar, ma sar džilaba. Čim ov falini tu, onda mangava te šunav. Dek, me mangava te phenav da isi amen ni poviše, ni pomanje, ni jekhe nacijatar. Sa so mangea šaj te ćere, sar Rom, sar gadžo, sar Afrikanco, sar bilo. O intelekt nane le nacija, be, odova i samo jekh ideja vaćerava će, amen jam, so jam, Indici pošukar te phene amenđe nego Roma. Odova i so te vaćerav. Jekh ideja, ali ako šukar te ovel tu jekh zajedničko ideja, koja tani ćerela tu ponosno te ove nešto, ali nane, dik, ma te ova sar akala so ćerđe amen, so mudarđe amen, em so mrzinđe amen. Ma te ova sar lende makar. Ako te ova zajedno ko jekh, te ova te proširina amen, te manga amen, te ova uspešna zajedno, te stvorina sistemija kola ka oven hari zorale, te ćeren amen makar ko akala phare momentija sar akala phralja so patinena baš ćhere. Jer ako amen dovoljno te ćeda amen, sar so ćerđam jekh puti okova ine. O Almiri amaro phral počminđa jekh akcija, hem celo sveto šunđa odova e čhavoresro, 140.000 evra četisalo so kurko dive. Znači, pare isi, samo so nane sloga. Na ćedije samo Roma, na, ja, sa odobor manuša. Kotar Amerika, Šveđanja kotar Amerika, ćedije pare. Ali oče. Samo jekh ćefi. Jekh ćefi. Hem ače, na primer, odova mangava te vaćerav. Sar akana ki Makedonija da isi jekh, izvini so šaj ka reklamirinava, ako amen i Makedonco, te ovel ma pasoši ka ćerav me odova. Samo te mothove tu kozom manuše jan ki Makedonija, džaja ki web stranica, to pasoši ubacinea, hem mothovea odobor jam amen. Hem odobor dobinea pravo ko odija država. Ljudska prava. Amen vaćerđam, sar so vaćerđam Google Translate, nane, vaćerđam so phenela pe hari otvorena karta. Otvorena karta. Ama Sefo, amen nikeda na leljam o romano bajrako, em te dža te mara amen. Da. Da. Amen mislinava jam najmirno nacija ko sveto. Ja. Odolese nane amen država, sose da bi ovela tu ine država angleder, morandilan te dža te čore averengri, te phage hem te mudare odija strana, te le lengro than. I zorjal te čuvel lese, na primer, isi vera, i zorjal te čuvel lese. Da, a te pisine ki istorija da tu spasijan len, tu ćerđan. Amen, šaj te phena ko, znači, lanokrvno da amen jam najmirno nacija ko sveto. Ja. Jekh isto so perela ko romanipe, tano odova i dar. Specijalno džanea amari daj o dad ked phenena ma mo čhavo, ma oduri. Se pokola ja džan, pokola kana ka. Izbeginea o problemi, samo te dikha za čas akate ama ako amare amala phralja nešto update ćerđe. Na, i dalje ačhola odova mahala bijava. Amen, super. Ništa, me mislinava, pohari, pohari, valjani te ava dži ko krajo. Dželo sigate o vreme, sar phenena. Šukari. Ađahar te na. Amaro phral o Almiri nane avdive akate. Ama bičhalđa amenđe jekh šužo video, ama angleder so ka muka o lesoro video, me ka probinav te vaćerav tumenđe jekh vici, a palo odova ka muka o Almiri isto, ka dikha kasoro vici ka ovel pošužo. Ajde. Em o challenge tano, znači, ov te vaćeri romano vici, em me te vaćerav. Ama so, palem čhivea tu akana da tu džane sa. Palem čhivea tu da tu aurom sa džan. Pa tu, moko tano doktori za vici, a moko te ka završi pe vici, a moko pevači, ko pevači. Ja, ja, ajde, ja. Ajde, nema veze, ka probina. Ajde, ćeraja džan. Ajde, ka probina. Me predajinava i utakmica, znači, tu već pobedijan. Znači, 1-0 tuće, 1-0 tuće. A me samo eče ađahar, važno je učestvovat. Znači, ka ćhelav i utakmica sebepi te ovel tu kasar te ćhele. Avdo. Ašen. Ka vaćerav tuće, vaćer maj samo koja tani kamera. I kamera kari? Okej. Šun ma o vici ađahar. Ki Zemun, ko vojni put, Jekh čhavo šunela ki Amerika, ćerđe 10 metre hor gropa, em te istražinen so isi ki odija gropa. I akana ćedisale sa odobor čhave ko vojni put. Jen li ko vojni put ki Zemun? Me nakhlum samo, ja. Nakhlum samo, okej. Jekh čhavo phenela, brate, ćera jekh bari gropa. Te dikha šta ima, džane. Ked okova phenela, brate, džane, nemoj ovde, džane. Ka dža ko ciganske rupe, oduri već rupe isi. Ja, to so ti. Ja, jekh rupa poviše, nema veze, džane. Seo. Pozdrav sarinenđe ko Zemun. O, sa više. Almir, Almir, molim te, ava tu akari, a. I ništa, džana on oduri ko ciganske rupe i hanđe rupa 100 metre. O, bari rupa. Džanea so arakhle? Telefonsko kabla. Okej. I o čhavo so kava, brate, pa mi smo imali telefon pre 100 godina, bre. I džanea so? Akala kotar Jačima Đošić ki Bujanovca, šunđe odova muabeti. Šunđe be so pričinena akala kotar Zemun, džane. Ke so, pa ćerđe 100 metre gropa bari, džane, arakhle kabla. Savi kabla? Telefonsko, miš, telefoni ine len o čhave angleder 100 berš. So ka ćera amen? Pa, sam će amen isi amen asfalti, kova, te arakha da jekh mahala so nane la asfalti. Pa te dža miš oduri ko ovo novo naselje, on nevo asfalti isi len, ama ka arakha di jekh ulica so nane pana asfaltirimi, ote ka ćera. Ništa, džele o čhave. Kotar, ov džanela bolje i Bujanovca mandar džanela. Pa tu bi ki Bujanovci Skopje, dobro džanela. Aška, važi, kare sam dži ti šutka, stvari. Ništa, džana on ko novo naselje, em, ako setinena tumen, kaj ćerena ine bijava. Ko phravdipe, ko phravdipe, a ked nane bijava, o čhave ćerena sine fudbal inače. Ja, tačno džanena. Pozdrav za Bujanovac. Pozdrav. Lele o Bujanovačka em hanđe gropa 200 metre. On mangle hari pohor te džana do Zemun. Džanea li so arakhle? Internet kabla. Ja. A. I o čhavo kotar Bujanovac. Čhavea. Abe, amen internet ine amen angleder 200 berš. E, o haberi resla dži ki Šutka. A, on 4G anđe. O haberi resla dži ki Šutka. I akana o čhavo Šutkakor so phenela, šungjan li be o čhave tari Zemun, em tari Bujanovca so kerge? So kerge? So kerge? Pa. Romani buti ako. Abe o čhave tari Zemun hanđe gropa 100 metre, arakhle kabla taro telefoni. Ki Bujanovca taro internet. Abe o čhave but barvale. Hajde, ili amen ka kera isto jekh bari gropa, keda kava čhavo. Abe, o kuco te dikhlja ka. Pozdrav. Pozdrav, me. Nevo asfalti. Teško. Ov dikhela te učari le. Ništa. But šukar, but šukar čuža. Miš, i Šutka kaj čhinavđola, othar počini mahala. Nali, ja. On džana kontra mahala em Šutka. Okej. Hela, ka dža oduri ka ćeraja grupa. Ama na ćeraja 100, 300. Na 200, 300 metre. Bravo. 300 metre bari gropa ćerđe o čhave ki Šutka. Avdo, tu džaja često ki Šutka. Na dikhlum ti ja rupa pana. So mislea, so arakhle? Me mislinava 5G. 5G arakhle, skroz. Antena ki ja. Ja. Tu, Sefo, so mislea? Ako je relativno ko 300 metre. 300 metre. Ako Wi-Fi router, a dorale nisave kućan so arakhle. A? Zlato? Na arakhle ništa. Ništa. Ništa, 300 metre, nali? Na arakhle ništa. Džanea so phenela o čhavo kotar Šutka? He, be čhavea. Amen sine amen mobilni angleder 300 berš. Znači, mobilni, znači, uopšte. Normalno, znači, kabla. Kabla. Znači, Wi-Fi, preko Wi-Fi arakhle. Pa dobro, 4G, 5G, čemu ino onda so vaćerđum. Bravo. Pa paše, paše, 4G. Ajde, mukte na, adole so čhave tani napred. Nane, Šutka ti je Šutka, nane. Almir, ajde i tu te dikhav tu. Ajde te šuna tu, mo phral. Pozdrav sarinenge, pozdrav taro duj tekvaš gerale, hem ujedno taro celo timi taro Roma News, hem pozdrav sarinenge ko momenti koj so dikhena. Me za žal sar so dikhena sum ki buti, hem koristinava odova momenti te delinav tumencar jekh duj vicija. Jekh dive o Devel odlučingja pe te vikinel ko sostanok trine manušen kola tale problematična ki akaja phuv. A odola manuša i tale o Vladimir Putin, John Biden, hem jekh Rom. I ajde ka khuvel andre prvo o Vladimir Putin, hem e Putineske vakerela, Putin vakerela, but kere vakerela podmornice, but kere vakerela brodija, kola vakerela, sa vakerela e morska životinja vakerela mudarea len. Vakerela dikhe akava bar. Akale bare vakerela, te kergjan panda asavke bukja vakerela, ka frda vakerela, hem ka uništinav celo Rusija, nane te postojnel nikoj. I o Putin počmingja te rovel hem vakerela, Devla, više na kerava. I akava vakerela, slobodno sian, vikin vakerela e John Biden te khuvel andre, lea da si ma te kerav lafi, i ajde akava da isto hem vakerela leske, vakerela John Biden, vakerela but kerea vakerela nuklearna oružje, vakerela, but kerea maribe ki phuv, to sebepi merena sa ola manuša, civilcija, vojniki i tako dalje. Vakerela dikhe akava bar, te prodolžingjan agjaar vakerela ka uništinav celo Amerika. I akava počmingja te rovel hem vakerela, Devla, vakerela, nane te kerav više. I akava vakerela, vikin vakerela e Rome da andre. I akana o Rom dikhela, vakerela, so ulo akana, duj džene iklile rovindor, manuša kola so vladinena celo phuvijaja. I sar man ka arakhel ma akana andre. Ništo, khuvel andre o Rom i o Devel vakerela leske, šun ma vakerela, Roma. Kaj gazingjan vakerela khulalipe kergjan. Ki savi dukjana khuvgjan te naja muklan. Dikhe le akava bar. Te kergjan više vakerela, akale bare vakerela ka uništinav tumen. I o Rom vakerela, na Devla, na kerava više. Ake, ka dikhe, te kergjum više, mudar amen. Tu sian amaro Devel. I akava radosno iklola avrijale, i vakerela, so tu vakerela, radosno sian, a me vakerela rungjem. Zar na dikhea vakerela deka odole bare ka mudarel amen? I o Rom vakerela, ma daran vakerela, ke o bar mande tano. Pozdrav. Bravo, bravo, Almir. Yes, Almir, super o vici ine, bravo. Amen izvininaja amen, tehničko greška hari. Nešto džala amenđe sar so alani. Ama džanaja, nadinaja amen so sarine šunđe o vici, ja, nema veze so na dikhle tut, sarine amen džanaja kobor šužo ijan. So, i so phenea, so ćerđa sa i beda, znači, čorđa le staro bar. O Rom čorđa o bar kotar Devel. Taj. Beda, nane, o Almiri vaćerđa but šukar. Me ja, beda džajum da ka pobedini o Almiri, sose ov jekh ađahar vičini, phenela, so kerea? Me phenava, ače ništa, te vakerav tuke jekh vici, džane, i phenava, ajde. So ka ćera amen bizo leste ađahar, Allah. Posle me, celo dive asala. Ja. Na valjani ma ni maro, na valjani ma ništa. But tano ko svako situacija araki, hem kedi će najlošno nesar te asaćeri tut, tol će šukar. Uvek ađahar sa šo. Čate vičine se po soveli, na me prema so, vičinava tut te mothav će vici. Vičini ma ko 2 sati, našti sov sa čenca, pa se po dačo. Ja so asando. Ađahar. Me mislinava amen aljam po hari dži ko krajo, Sefo, dali bi mangea tu te podeline amencar so bi amen ćeraja ki emisija so avela palo akava. Pošto akana akava počini pe pana jekh duj trin dive, štar mislinava sigurno, o ramazansko perioda, vreme. vi ovela amen jekh ćefi te vičina jekhe gostoto amaro, gosto jekh sar hodža, sar hodža dok uputimo ko islam. Isi amen hari amala ka vaćera. Ili ka pokušina te ol jekh gosto amenca, jekh hodža, i na džana ko, ali ka objasninen amenđe hari pošukar. Ađahar. Plus, amen isi ki ćeraja raćate, šaj tano vakti iftaresoro. Ja, ja. On zauzeta, ja. Ali baš nane sa jekhi, ama amen so phenela o Avdo isi amen. Amala isi amen kola ka len po vreme hari. Ja. Em nadinaja amen so dži kolendar ka iklol amenđe ko susret. Em ka ćera hari lafi muhabeti olencar. Ama, palo odija emisija, ka avel pana jekh emisija, kaj ka ćera kraj kotar akija sezona. Em ote isto hari. Demek za maj mesec. Za maj. Kraj mesec. Ja kraj maj, ja početak juni. Ja. Avdo. Me izbeginđum te ćerav lafi poviše, jer čače emotivno jum le, u vezi akava o phral o Denisi so nakhla. Uvek ko kraj delinaja nešto pozitivno, ipak, ked završinaja amare emisije. Amenđe ine but šukar, mada tehnički nesar savladinđam nesave buća, nesave siklovaja pana, hem nadina amen u buduće ka ova em pošukar i dujto sezona ka počmini. Ja, amen, ma, sar ka završina i sezona? Me bi te ova negde ađahar avrijal ko jekh fino than, priroda, te ćera amenđe lafi ando srce sar uvek, te arakha jekh šukar tema koja ka anel amen zaedno, Roma te na ova odvime, te na ova, sar te phenav, te mrzina amen jekh jekhe, hem te na dikha, so e odova so amen, na primer, odobor bari ideja isi amen da ako neko isi ole poviše, ekonomski ili materijalno, da e považno ko nesavo than tano, odova i jekh ideja koja tani but rumimi. Ače, pale irinava ko phral, ma te setina amen samo lesere zadnja so nakhla šaj lošno, ov ine ole fina momentija isto. Asajbe šužo ine ole lesro, asajbe ked dikhea ine dovoljno će. O šuže lafija lesre, o te setina amen olestar soj ine manuš, ine iskreno manuš, ine ljubav ine ole ano peste. Džanđa sar te ponašini pe, sar te ćerel lafi. Džaja te dodirine muzika, ja, hem pe, i muzika, znači, ine but, but šukar, ine amen planja te ćera hari zaedno, lea, hem Enisea, ali oče, o Devel ine ole aver planja, hem mora te pomerina amen odole. Bilo kozom šaj na sminaja amen e Devlea te dža protiv ko esavko plan. Znači, da. Ujedno šaj te phena me, ko odija zadnja emisija, ako na džane publika, duj kurće između rođendan, ko prvo puči. A, ja. Pa završina. Pa ka slavina o sotrinengo, ja. Mislina šukar bi ovela te ćera nešto zajedničko. Pa šaj jekh pučibe? Ovela. Bujrum. Me poklon ka dobinav, džanav. Ama mora em me tumenđe te čhinav? Pa, da, me ka čela džare. Ko pela prvo beršo ka dobini sa poklon. Ajde, džare. Čave. Koj? Na džanava ko jum slobodno be odova. Da, tu e Mađar čine amenđe, ovaj, kako džare. Ništa. Me mislinava, but Roma vaćerena, čhinav ko najgudlo. Em, e Avdosere lafija, but šuže, emotivna, so vaćerđa tumenđe, akala duj emisije so ka oven, sar ka oven tane, kasar, hem keda, em, ništa, dikhaja amen, dži tegani. Oven saste sarine so dikhaja amen. Oven saste but. Čao. Pozdrav. Pozdrav. Čao. Čao.